Yaꞈ nyi awˬ hk'aw leh shaˍ lonˉ Bawˇ niˍ ve a shaꞈ 63 hk'awꞈ awˬ kaˬ lo hk'a hpehꞈ taˉ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ ve yoˬ le. 63 hk'awꞈ k'oˆ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hpehꞈ taˉ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ pa taw, ngaˬ htaꞈ bon maˍ tcuh laˇ htaˇ ngaˬ dawˇ nawˇ ve, ngaˬ dawˇ nawˇ ve shaˍ lonˉ Bawˇ niˍ awˬ lawn a ciˉ k'oˆ gaˇ ve le. Awˬ lawn k'o, yaꞈ nyi awˬ yawˇ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te leh bon maˍ pa taw naˉ, 63 hk'awꞈ gaˬ peuˬ pa taw ngaˬ aꞈ kehˉ tiˉ k'o, hkawꞈ hk'awꞈ uiˍ ve yoˬ le. Ngaˬ 57 hk'awꞈ k'o yawˇ 63 hk'awꞈ, ngaˬ chi htaˇ kaꞈ shiˍ taˍ ve yoˬ. Pa vaiˉ lo ngaˬ liꞈ henˇ ve, ngaˬ pa baꞈ to iˉ mvuhˇ te pa taw cawˇ kaˬ lo yehˬ lonˉ chehˇ leh, aˬ htoꞈ ma dawˇ nawˇ le k'o, mvuhˇ shawˉ mvuhˇ hpeuꞈ pa vaiˉ baˬ taˍ taˇ taˇ yaꞈ te leh liꞈ henˇ ve, awˬ chawˇ teˇ paˆ teˇ hpaˍ le daꞈ leh g'uiˇ k'oꞈ e ve, liꞈ henˇ taˉ htaˇ pa vaiˉ lo henˇ taˉ ve, ngaˬ dawˇ nawˇ ve yoˬ. Shu htaꞈ vaˇ daꞈ ve teˇ maˇ teˇ pawˆ maˇ kaˇ jaw le htaˇ le. Awˬ nu chaw teˇ hpaˍ teˇ kaˇ jaw htaˇ yawˇ maˇ kaˇ jaw. Chi awˬ puiˉ chi yawˇ ve liꞈ henˇ htaˇ g'a dawˇ nawˇ taˉ ve, gawˬ lehˬ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve tehꞈ, shaˍ tiꞈ taˍ heuˆ taˉ ve yoˬ. Nyiˇ tawn teˇ tawn hk'awꞈ shiˍ daꞈ hk'awꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ le k'o, Yanˇ gawˬ lo Liꞈ hpu cuˇ yehˬ lo henˇ htaˇ ngaˬ kaꞈ Yanˇ gawˬ lo liꞈ ca henˇ pa taw yawˇ kaꞈ a mehˍ shiˍ hteꞈ lo k'awꞈ henˇ la ve dawˇ nawˇ le. Ngaˬ hui yaˇ ehˉ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ hui lehˬ Liꞈ hpu henˇ chehˇ ve, shaˍ laꞈ shiˍ laˇ paˇ leh teˇ geh yawˇ hui Liꞈ hpu henˇ ve, aˬ htoꞈ ma dawˇ nawˇ le k'o, liꞈ hkawˇ k'a ve dawˇ nawˇ ve yawˇ le. Liꞈ hkawˇ k'a ve awˬ hkawˇ hk'a caweh daꞈ ve oˇ htaˇ lehˬ le. Yawˇ aˬ htoꞈ ma liꞈ hkawˇ k'a le, hk'aˬ lo k'ai tuˬ le, hk'aˬ lo gaˬ tuˬ le, awˬ yanˇ cawˬ sheˍ htaˇ dawˇ nyi mehˍ k'oˆ leh k'a ve liꞈ hkawˇ teˇ hpaˍ dawˇ nawˇ le. Yawˇ maˇ dawˇ nawˇ naˍ maˇ shuˍ. Chi awˬ hk'aw leh yawˇ k'a ve k'a muiˬ hkawˇ teˇ hpaˍ dawˇ nawˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu henˇ k'awꞈ la leh, yaꞈ htaˇ yawˇ k'oˆ hk'a shuˍ naˉ, Nawˇ hpaˇ lo chi cawˬ shaˍ laꞈ te ve k'oˆ ve, ngaˬ kaꞈ yaˇ nehˬ hpehꞈ ve teˇ g'uiˬ loˍ taˆ ve a yeˇ hkiˇ hpehꞈ leh, ngaˬ pa to iˉ mvuhˇ te chehˇ htaˇ ngaˬ pa geh chehˇ taˍ ve hk'aw lo yawˇ geh teˇ geh tawˇ tawˆ lo lo cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ dawˇ nawˇ ve aˬ htoꞈ ma dawˇ nawˇ le k'o, shaˍ laꞈ Fiˉliˆ yawˇ geh tiˉ chehˇ ve le. Shaˍ laꞈ Fiˉliˆ yawˇ geh tiˉ chehˇ pa taw, yawˇ chehˇ kuiˬ lo aˬ htoꞈ ma hpehꞈ taˉ le k'o, liꞈ hkawˇ tawˆ kuiˬ hpehꞈ taˉ ve law dawˇ nawˇ le. Liꞈ hkawˇ tawˆ kuiˬ. Ngaˬ dawˇ nawˇ jaˇ ve liꞈ hkawˇ lehˬ, shaˍ laꞈ Fiˉliˆ tawˆ ve awˬ hk'aw lo Nawˇ hpaˇ yaˇ miˇ k'oˆ ve liꞈ hkawˇ yoˬ le. A shu dawˇ nawˇ leh bvuhꞈ tuˉ maˇ shuˍ naˉ, yawˇ maˇ k'a hk'a kaꞈ shaˍ laꞈ Fiˉliˆ k'a taˉ ve Nawˇ hpaˇ yaˇ miˇ k'oˆ ve, k'o yawˇ kaꞈ k'awꞈ kaˉ te pa taw Nawˇ hpaˇ yaˇ miˇ g'a k'ai ve tehꞈ g'a mawˬ dawˇ nawˇ ve yoˬ naˉ. K'o aˬ htoꞈ ma k'awꞈ dawˇ nawˇ sheˍ le k'o, awˬ hk'aw leh yawˇ ve heuˆ daꞈ htaˇ ngaˬ pa laꞈ k'awꞈ toˆ piˇ ve le. Ngaˬ awˬ hk'aw leh tawˇ tawˆ lo lo ve htaˇ bon htaˇ paˍ te yaˇ ve yoˬ htaˇ le. Chi maˬ ngaˬ dawˇ nawˇ yawˇ htaꞈ caˉ daꞈ leh g'a shiˍ taˉ ve bon kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo, Nawˇ hpaˇ chi awˬ lo kanˉ te yaˇ leh, shiˍ daꞈ meuˇ daꞈ ve awˬ hk'aw lo yawˇ geh lo tawˇ tawˆ lo lo cawˬ taˉ ve dawˇ nawˇ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Peuˬ hk'awꞈ nawˉ yawˇ htaꞈ to iˉ mvuhˇ k'awꞈ leuˆ yuˬ leh to iˉ mvuhˇ k'awꞈ te k'ai htaˇ, aˬ htoꞈ ma dawˇ nawˇ le k'o, yehˬ maˇ cawˬ leh yaꞈ k'aw hpuiˇ awˬ ngaˬ chehˇ ve htaꞈ dawˇ nawˇ le. Nawˇ hpaˇ tehꞈ kuiˬ yaꞈ k'aw hpuiˇ tehˆ hk'aiˉ kaꞈ maˇ heˆ awˬ le, awˬ g'awˇ ehˉ teˇ maˬ miˇ taˇ suh chi ma hpoˆ chehˇ leh, haˍ g'awˇ ve hk'aw lo a to iˉ mvuhˇ te yaˇ ve ngaˬ dawˇ nawˇ ve yoˬ le. Chi maˬ kaꞈ haˍ ve htaꞈ hk'a dehꞈ hkanˍ yuˬ leh, G'uiˬsha kanˉ awˬ hk'aw lo nyi ma hpfuhˇ leh chiˇ aꞈ leh te taˉ ve yehˬ maˇ cawˬ htawˇ bawehˇ hk'aw lo le, ngaˬ hui g'a kaꞈ taˇ jaw ve leuˉ leh, ngaˬ dawˇ nawˇ jaˇ ve awˬ bon kaꞈ uiˍ jaˇ ve teˇ maˬ aˬ htoꞈ ma le k'o, Liꞈ hpu cuˇ yehˬ chi hk'e le hpehꞈ la tuˬ ve, yaꞈ nyi hk'e le hpehꞈ la tuˬ ve chi yawˇ ve dawˇ hk'aˇ, yawˇ htawˇ hkanˍ jaˇ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ Liꞈ hpu cuˇ yehˬ teˇ naꞈ htaˇ lehˬ, ngaˬ hui Laˇ huˍ hk'e awˬ mawˬ lonˉ uˉ peunˍ ve yoˬ. Ngaˬ hk'a ngaˬ maˇ uˉ peunˍ le. Ha pa hpfuhˇ kaꞈ awˬ mawˬ lonˉ tiˉ piˇ laˇ ve yoˬ. Chi pa taw leh, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ haiˬ pa taw leh kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ hk'a biˇ hu maˇ g'a. Shaˍ ma teˇ hpaˍ nyiˇ shehˆ g'aˇ awˬ leuˉ, shehˆ awˇ g'aˇ awˬ leuˉ k'ai maˇ g'a hu maˇ g'a. Hk'e k'o hk'e uiˍ la hk'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ pa taw leh ngaˬ hui kanˉ taˍ te htaˇ, aˬ htoꞈ ma dawˇ hk'aˇ, aˬ htoꞈ ma ve taˇ soˍ ve le, aˬ htoꞈ ma ve lawˬ ve le k'o, ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui huˉ yeˬ tuˬ ve a hkaw aˬ piˇ laˇ k'oˆ leh huˉ yeˬ taˍ ve yoˬ, lawˬ taˍ ve le. Nyiˉ hk'awꞈ htaˇ Eˍdenˍ hk'aˆ hk'aw lo k'awꞈ miˬ teꞈ lonˉ jehˬ daꞈ ve yoˬ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, Liꞈ hpu cuˇ yehˬ kanˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Liꞈ hpu cuˇ yehˬ kaꞈ uiˍ la mvuh la tuˬ awˬ pon a shu k'aw huˉ yeˬ la tuˬ ve, ponˬ laˬ htaˇ lehˬ Liꞈ hpu yaˇ teˇ hpaˍ a shu k'aw ve caꞈ hk'a yawˇ taˆ la leh hk'awˇ te caˇ leh leuˉ k'o a shu k'aw pehˬ daꞈ k'oꞈ e ve le. Hk'e k'o hk'a leh ha pa hpfuhˇ hk'a leh mawˬ lonˉ piˇ laˇ pa taw leh ngaˬ hui dawˇ ve hk'e le kanˉ teˇ hpaˍ te maˇ g'a. Liꞈ hpu cuˇ yehˬ te laˇ ve kaꞈ awˬ mawˬ lonˉ tiˉ te laˇ ve hk'e k'o hk'a leh, hk'a loˍ ve hk'a peu-eˬ chi awˬ mawˬ lonˉ tiˉ awˬ vuiˬ yuˬ pa taw leh awˬ vuiˬ hk'a biˇ yuˬ maˇ g'a ve pa taw, ngaˬ hui uiˍ la guiˬ la cawˇ ve hk'e uiˍ la tuˬ haꞈ ve pa taw, ngaˬ hui htaꞈ a shu hk'a yawˇ huˉ yeˬ ve Liꞈ hpu cuˇ yehˬ lonˉ hpehꞈ la tuˬ ve, a hkaw aˬ piˇ laˇ k'oˆ ve htaꞈ Eˍdenˍ hk'aˆ hk'aw lo k'awꞈ miˬ teꞈ lonˉ ka ma ka lonˉ jeˬ daꞈ htaˇ lawˬ taˍ ve le. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ htawˇ hkanˍ jaˇ ve yawˇ yoˬ. Awˬ nu chaw tcuh maˇ k'oˆ, haˉ te tcuh, haˉ te tcuh, haˉ hpehˇ piˇ, haˉ hpehˇ piˇ k'oˆ leh, teˇ hkui teˇ hkui k'oˆ ve awˬ nu chaw maˇ k'oˆ le. Hk'a pa taw leh, oˇ teˇ hkui aꞈ taˍ leh oˇ teˇ hk'awꞈ aꞈ taˍ leh ngaˬ hui Liꞈ hpu cuˇ ve a shu hk'aw huˉ laˬ ve, 2 hk'awꞈ taˍ leh yaꞈ nyi 25 hk'awꞈ, 26 hk'awꞈ, 25 hk'awꞈ tiˉ le, chi teˇ hkui hk'e le hpehꞈ la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, yawˇ htaꞈ caˉ daꞈ leh, Liꞈ hpu cuˇ ve awˬ pon dawˇ hk'aˇ piˇ taˉ laˇ ve htaꞈ kaꞈ dawˇ mawˬ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi k'awꞈ dawˇ nawˇ ve yoˬ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ chi le lo k'awꞈ k'ai ve le, teˇ ceuˬ shaˍ laꞈ k'awꞈ te ve g'a. Awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ htaˇ kaꞈ awˬ chawˇ te daꞈ chehˇ ve, hk'e k'o, uiˍ la mvuh la chehˇ ve teˇ g'aˇ le kaꞈ mehˆ shiˍ g'a mawˬ chehˇ ve yoˬ. Yawˇ htaꞈ ngaˬ aˬ htoꞈ ma ve dawˇ nawˇ le, aˬ htoꞈ ma ve dawˇ mawˬ le k'oˆ k'o, bon uiˍ ve naˉ, aˬ htoꞈ ma teˇ hpaˍ bon uiˍ le. Hkawˉ yehˬ k'a chiˇ mvuh ve, hkawˉ yehˬ k'a gaˇ jaˇ ve le, hkawˉ yehˬ te leh shu g'a k'aˇ tuˬ ve htaꞈ te piˇ gaˇ jaˇ ve, chi teˇ maˬ chi awˬ hk'aw leh yawˇ ve nyi ma pfuhˇ ve awˬ ceuˬ. Chi pa taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ hkawˉ yehˬ bvuhꞈ tcuh laˇ ve, teˇ chi le Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ maˇ heˆ k'o, hkawˉ yehˬ lonˉ te tawˆ leh hpehˇ piˇ g'a tuˬ ve chi awˬ hk'aw leh awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ le. Hk'e k'o nyi shehˆ shehˆ maˇ k'oˍ te maˇ g'a. Chi pa taw leh kaˇ chi hpaˍ htaꞈ te g'a tuˬ k'o kaꞈ, bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ mvuhˇ hk'oˆ miˬ hk'oˆ miˬguiˬ hk'oˆ hkawˉ yehˬ lonˉ hk'a dehꞈ g'a kaˇ tuˬ ve, yawˇ ve nyi ma pfuhˇ leh chiˇ aꞈ ve kanˉ awˬ hk'aw lo hk'a tawˍ lehˆ g'a mawˬ taˉ ve, teˇ hkui hk'a geh k'oˆ laˇ chehˇ shawˍ le. Hk'e kaꞈ ngaˬ hui awˬ yanˇ piˇ maˇ g'a leh maˇ te taˍ ve chi maˬ teˇ kaꞈ, yawˇ ve chiˇ aꞈ jaˇ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hkawˉ yehˬ k'a chiˇ mvuh leh G'uiˬsha htaꞈ chaw yaˇ laiˉ g'aˇ chiˇ mvuh tuˬ awˬ pon coˇ caˇ ve le. Peuˬ k'o hk'a leh, oˇ chi teˇ maˬ aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, yaꞈ nyi hk'a geh g'a mawˬ chehˇ ve nyi ma pfuhˇ jaˇ ve, g'awˇ shiˍ hteˇ ve, yawˇ maˇ hteˇ le, yawˇ maˇ hteˇ hk'a kaꞈ yawˇ mawꞈ k'aw hteˇ ve naˉ le. Hk'e k'o yawˇ mawꞈ k'aw hteˇ leh awˬ g'aˇ piˇ ve k'oˆ gaˇ ve, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ chehˇ sha cawˬ sha leh awˬ g'aˇ uiˍ ve awˬ hk'aw lo Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ shu g'a shiˍ tuˬ ve yawˇ lehˬ, club teˇ g'uiˬ hk'a peu-eˬ yawˇ hpu ceh hpu awˬ ca leh hpu caweh peuˬ maˇ heˆ ngaˬ dawˇ ve le. Shu shiˍ la mawˬ la tuˬ, lehˬ guiˇ kuiˬ hpawˇ kaꞈ lehˬ shu hk'a dehꞈ mawˬ la tuˬ k'o, chi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ hk'a neh chi neh chehˇ taˍ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ kaꞈ yawˇ hpu taˇ lehˬ ca ve awˬ hk'aw lo siˇ leh cawˬ tuˬ piˇ g'a ve, leuˉ leh hk'a tawˍ lehˆ g'a mawˬ ve chi aˬ htoꞈ ma le k'o, ngaˬ hui pa vaiˉ yaˇ paˍ yehˇ teˇ g'aˇ cawˬ kanˉ hkaˆ k'oˆ ve, bon shiˍ hteˇ ve shiˍ leh yawˇ shiˍ leh chaw chehˇ tcuh leh a, bon shiˍ hteˇ ve te tcuh pa taw yaꞈ nyi awˬ hk'aw leh Myanmar leh Yawˇ shiˍ ma mvuhˇmiˬ teˇ mvuhˇmiˬ lonˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ, Laˇ huˍ yaˇ awˬ taˍ, Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ paˇ ve le. Piˍ kiˇ ca hteˇ ve ceˇ, hk'aˬ teˇ mvuhˇmiˬ ca hteˇ ve ceˇ, miˬguiˬ hk'oˆ teˇ kaˬ le k'ai leh, ma mvuhˇmiˬ awˬ taˇ hteˇ chehˇ ve Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ chaw hk'aw lo tawˆ la leh yawˇ hu tawˆ a ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ, chi kaꞈ le bon uiˍ jaˇ ve kanˉ teˇ maˬ te taˉ laˇ ve htaꞈ kaꞈ dawˇ nawˇ ve le. Yaꞈ nyi g'uˇ suhˍ teˇ maˬ yawˇ nyi ma pfuhˇ jaˇ ve kanˉ lehˬ, ha lehˬ bon hkawˇ kanˉ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve le. Yaꞈ shawˉ kaꞈ shiˉ kaꞈ k'ai peuˬ. Ceˇ teˇ mvuhˇ nehˬ teˇ mvuhˇ teˇ htaˇ maˇ k'oˆ, yaꞈ nyi hk'a gaˬ maˇ k'oˆ, ha lehˬ bon hkawˇ kanˉ te ve nyi ma pfuhˇ jaˇ ve hk'aw lo, meuˇ piˇ nehˬ taˍ leh le, yaꞈ nyi caˉ leh te chehˇ ve shehˆ hk'aˇ awˇ hk'aˇ k'oˆ gaˇ ve chi, yawˇ ve G'uiˬsha hk'aw chiˇ aꞈ ve 63 hk'awꞈ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ shiˍ tiꞈ taˍ heuˆ ve, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo nyi ma pfuhˇ jaˇ leh yaꞈ nyi hk'a gaˬ Hkriꞈ awˬ moˍ hk'aw lo sheh k'ai chehˇ ve Shaˍlonˍ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hpeuꞈ maˍ laˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ.